Voici comment préparer un sirop d'épicéa ou de jeunes pousses de conifères comestibles. C'est le remède traditionnel incontournable contre la toux et les maux de gorge à préparer absolument entre avril et juin. Elle regorge d'huile essentielle naturelle et de composés résineux traditionnellement reconnus pour leurs propriétés antiseptiques, apaisantes et mucolytiques. Elles aident à adoucir la gorge, à calmer la toux et à fluidifier les mucosités pour mieux dégager les bronches. C'est une recette précieuse qu'on ne peut faire qu'en ce moment quand les pousses sont vert clair, tendres et chargées de sève. Attention à bien cueillir uniquement ce que tu reconnais avec certitude comme l'épicéa, le sapin ou le pin. Et comme ce sirop se prépare entièrement à cru sans aucune cuisson, on ne dénature pas ses arômes résineux et citronnés et on réussit à préserver une partie de la vitamine C des pousses fraîches. Un vrai trésor de la forêt pour affronter l'hiver. Pour les quantités, il n'y a vraiment pas de règle. Ici, j'ai récolté environ 600 g de jeunes pousses pour 4 personnes. Ça suffit largement pour préparer plusieurs bocaux et en avoir pour tout l'hiver. Commence tout simplement par bien laver les jeunes pousses. Ensuite, sèche-les très soigneusement, c'est hyper important. Prends ensuite des bocaux bien propres, lavés et parfaitement secs. Tu peux utiliser la taille que tu veux. Commence par verser une première couche de sucre de canne fin dans le fond de ton bocal. Petite particularité ici, j'utilise un sucre vanillé maison. Tu vas voir, il y a une gousse de vanille dans le sachet. C'est vraiment pas obligatoire, mais ça apporte une petite note supplémentaire très douce. Ensuite, ajoute une belle couche de jeunes pousses par-dessus le sucre. Tu recouvres bien toute la surface. Puis on recommence. Une couche de sucre, une couche de jeunes pousses, encore du sucre, encore des pousses, jusqu'à arriver en haut du bocal. Le plus important, c'est que le sucre entoure bien les pousses et que la dernière couche soit toujours une couche de sucre. C'est lui qui va aider à extraire tout ce parfum de forêt petit à petit. Et une fois le bocal bien rempli, eh bien referme-le tout simplement. Et maintenant, direction la lumière. Dépose le bocal devant une fenêtre, de préférence dans un endroit ensoleillé, et laisse faire le temps. Les premiers jours, tu vas voir le mélange commencer à brunir doucement, puis au fil des semaines, le sucre va fondre, s'imprégner des jeunes pousses et se transformer en un sirop doré, légèrement épais, presque miellé. C'est vraiment une recette de patience. On ne force rien, on ne cuit rien, on laisse simplement la macération faire son travail. Et après plusieurs semaines, quand le sucre est bien fondu et que le sirop est formé, il ne te reste plus qu'à filtrer. Et voilà, on obtient ce fameux sirop de pousses de conifères avec son parfum incroyable, presque comme un miel de forêt. Et voilà, une fois filtré, conserve-le à l'abri de la lumière. Grâce au sucre, qui est un conservateur naturel, ce sirop peut se garder plusieurs années si tout a bien été préparé. Moi, j'en refais quand même chaque année parce que c'est aussi tout le plaisir de la cueillette, aller en forêt, récupérer les jeunes pousses de la saison, préparer ses bocaux et se dire qu'on met un petit morceau de printemps de côté pour l'hiver. Si cette recette ancienne de forêt t'a plu, pense à mettre un beau like à la vidéo et dis-moi en commentaire, chez toi, est-ce qu'il y a un remède naturel ou une préparation de famille qu'on ressort toujours quand l'hiver arrive? Et maintenant, il ne me reste plus qu'à te souhaiter une délicieuse dégustation!